Afg'onistonni mushkuli to zamoniki hammai mardumni haqqu huquqi ba shakli ahsan agar qo'liga yetishmasa, bu masala, bu janjalni davomi bor va hech vaqt biz bir davomli, doimiy bir hukumatni tajriba qilolmaymiz. Va toliblar ham umidvormizki, bu mardumni mushkulotini, mardumni kamiqtisodligini, kambag'alligini, mardumni ranju taklifiki boshqa kishvarlarga bizni mardumimiz tortadi, fikrga olsalar va o'zlaridan in'itof ko'rsatsalar. Bizni peshnihodimiz shudaki, birinchi marta, avvalan, xotin-qizlarga, opa-singillarga buni ijozasi berilsinki, ular darsini o'qiy olsin, bilim yurtlariga borolsin va mustaqil ish qilolsin. Bizni nazarimizga Afg'onistonni qiyinchiligi yolg'izgina iqtisodiy qiyinchilik, xotinlarni ishdan mahrum bo'lishi, tahsildan mahrum bo'lishi emas. Balki Afg'onistonni qiyinchiligi eng katta ma'zali qavmidir. Ki ma'alasaf bu yig'inni ajendasiga yo yo'q, yo ham bo'lsa ko'p zaif shaklda bor. Afg'onistonga biz tajriba qildik, fikr qilaman, Birlashgan Millatlar va dunyo o'lkalari, Afg'onistonga daxil dunyo o'lkalar Afg'onistonni demografisini, bofti jamiyatisini dark qilolmaganlar.